Chasongna ripingrikrike gama ge·anio gipin a·songrang gita A·chik a·songoba rokomari mi misi, me·su samjakrang, bolam bite aro uandakgiparangko a·ba o·e game cha·anirangko da·alonaba ja·rikengkua. United Nations International Year of Millets 2023 chong·motan a·song gimikon misini bilsi ine 2023 bilsiko parakataha. Iani gisepon mai miksonganio aro misiara mai dakgipa ong·achim, uani namgnirang aro gamchatanirangko bang·bataan uia aro mitamrang da·alonaba ma·sina ja·manchakkuenggiparangba dongengpiti. Iani gisepon nambate talataniko dakna da·alo ia studio-ona Department of Agriculture and Farmers Welfare-oni Agriculture Development Officer sakgni, jean skanggipa Madam Balsara K Sangma, Dadengreoni Agriculture Development Officer ong·achim, aro Madam Salchame A Sangma, jean Tikrikillani Agriculture Development Officer ong·achim, uamang talate on·anirangko dakgen. Madam, na·simangko ia studio-ona skanggipa rimchaksoan baksa chingni nambegipa salamko on·chenga. Iani gisepon joljol na·simango skanggipa nike sing·na sika. Misiara mai dakgipa ong·achim, iani gimin kan·dike talachengode namgen. Misiara skang ma·gitcham pagitchamrangni a·bao game ge·e cha·baenggipa, cha·rongbaenggiparangoni mingsa ong·a. Scientifically iako niatgenchim ong·a ong·ode, ia misiara grass family ba samsini noktang ine ong·genchimo, A·chikkuchi agangenchim ong·a ong·ode. Ia family-oni Gramineae ba Poaceae ingipa family-oni ong·skaa. Misina agreba mi, gom mi, me·garu, me·raku, iarang pilakan ia samsini dolon, samsini nokdangon ga·akamo. Una agre uni bijakrangko ba bipangrangko niatgenchim ong·a ong·oba, uni nie nio nikani gitade samsi gitan dakare dakaiamo. Indiba uni biterangde bilongen mi aro me·rakurangmide dingtanggrika. Namen chonchonbata, se·mikbatamo. Rokom dingtang dingtangni kri, uni changroani ba changroani kan·dikani ba changroanide uni gita ong·skaegen. Apsan. Acha, misini rokomrangba dongachimmasai aro mai dakgipa rokomrangko an·chingora ge·rongbatska? Misini dingtang dingtang rokomrang donga. Majorly iako ge·gni bak dakenba bak ka·aha. Major millet ba mongsonggipa misi aro minor millet ba chonchongipa misi inenba bak ka·skaaha. Ia major millet ba mongsonggipa misi ingipaora sorghum ba Hindichide jowar ine aganamo. An·chingni A·chikkuode me·garu inenba agana. Una agre pearl millet ba Hindichi bajra ine agana. An·chingode chingni sandie man·ani gitade misi mukta inenba aganana. Una agre gittamgipade finger millet ba ragi ine Hindichide aganamo. Una agre A·chikkuchide misi jaksi inenba, jaksi gita dakani gimin misi jaksi inenba mingskaana. Ia ge·gittamara mongsonggipa misini dolrango ga·aka. Una agre chonchongipa misirangde foxtail millet, jekon an·chingde misi jong·su, misi rong·ka, misi a·gra, misi sarang ine aganamo A·chikkuchide. Ia gimikan foxtail milletni ning·o ga·aka. Una agre barnyard millet, da·ode an·chingode bang·en nikja iakode. Indimangba ge·na gita didianirangko on·enga aro badiaba badia blockrangode ge·aba ge·engamo. Ge·enga. Misi barnyard milletkora A·chikkuchide misi chinan inenba mingska. Una agre adlay millet ba me·garu riksri inenba agana. Uakoba uaban chonchongipa milletrangni dolo ga·akamo. Una agre proso millet, little millet, iarangban chonchongipa misini dolon ga·aka. Indiba iarangkode an·chingode nikrongbreja. An·chingo mongsongbate ge·gipa miside misi jong·su, misi rong·ka iarangan ong·aigen. Ianoba mesokatna gita man·gen. Iaba misi jong·suni dolan ong·aia. Indiba iara gra gra daka. Unigimin iakora misi a·gra ine agana. Dakeming iade jaksi gita dakamo, na·song nikataigen. Iakon misi jaksi ine agana. English-chide finger millet. Aro Hindi-chide ikora ragi ine agana. Dakeming ia chonchongipa misi iakode do·orang cha·na namnika, iakode little millet ine agana. Iarangde, iade ian apsan ong·aiamo. Foxtail milleton ga·akai iaban, iarang gimikan foxtail milleton ga·ari ga·akaiamo. Indiba iade jong·su ong·jane misi rong·ka mingskaa. Jerangon on·titi kimil dake donga, uako jong·su inenba aganamo. Jeon kimil dongja, uade unode starch content-ba komia inenba agana. Jeo kimil donga, unode starch content-ba bang·bata inenba agana. Iakode misi rong·ka inenba agana. Misi a·grakode aganatman·ahamo. Iarangde gimikan jong·su. Iano na·song nikna gita man·a kimil burbur dake man·a, on·titi kimilba dongamo. Una agrede iakode an·chingode ge·rong breja, indiba pearl millet inenba agana, bajra ine Hindichide agana, an·chingni A·chikode misi mukta inenba mingana. Iade me·garu ba sorghum mo, English-chide sorghum inenba agana, Hindichide jowar ine agana, king of millet ineba iakode agana ne. Mongsongbate iako fodder crop-na ba jila ka·anirangna on·na gita ge·ade ge·bata, gipin a·dokrangchide. An·chingode, hoe, matburingrangna, jila ka·anirang matchurangna on·a. Ua north-ni state-rango jekai Punjab, Haryana, uarangode fodder-na mancha ba jila ka·anirangna dan dake on·na ine mancha ge·a iakode miksongeba mo. Indiba iakode an·chingode churang tarinaba jakkalana, an·ching A·chikrangde mo. Me·garu gong·git inenba agana iakode. Iade misi chinan inenba aganana, barnyard millet mo. Da·ode iakode an·chingode ge·a, A·chikrangde bang·bate ge·ade ia misi jong·su, misi rong·kakosa ge·ade ge·bataia, iakode bang·en nikrongja. Indiba da·o International Year of Millets-ko jensalo ra·gataha iarangkoba, dingtang dingtang misini rokomrangkoba an·chingni A·chik a·songonaba ra·baenbana ge·na gita didianiko on·enba chinga bitchilrangkoba sualaniko dakenga. Iani bitchilrangkoba chinga dingtang dingtang block-rangna sualataha mo. Gambegre block-rangoba iako ge·aha. Una agrede gipin Tikrikilla, Rongram, West Garo Hills-ni gimik block-nan chinga bitchilrangkode sualataha mo. Indiba bang·bate ge·anirangko dakna gita chinga mikkangchiba bitchilrangko sualaniko dakangkuenga. Dakemna iarang mai dakgipachimsa, iani giminba talatna man·genma? Ia Iade misi jong·suan. Misi jong·suan. Oh, misi jong·suan. Iaba iaming apsanaia mo. Indiba iade on·titi onggareo donani giminsa iade gisima mo. Oh, iade bitchilna dongipasa mo iade uni gimin. Misi jong·suan ong·aia iaba iaming apsanaia. Acha, iakora maini gimin onggareo dona iani giminba kan·dike aganatna man·genma? Iade an·chingni A·chikrangni bitchilna daken donronga mo. Onggareo dona ong·ora uara pangnan dingkame dongani gimin jongrangoniko sel·chake dona gita dakchakska. Acha. Mitela. Aro andake ong·engon, A·chik a·songara badia biaprango misirangko ge·rongbatska? A·chik a·songode bang·a bang·gijade gimik bakrangon ge·a mo. Indiba an·ching West Garo Hills-o Dadenggre, Rongram aro Tikrikilla block-rango iarangko bang·bate ge·aniko nikna man·gen. Ia nang·ni aganatgimin biaprango misiko ge·genchim ong·ode, bilsio badita bang·e biterangko man·a? An·ching skang ma·gitcham pagitchamrangde ia misikon mongsongbate cha·a mo, uni gimin skangode bang·e ge·achim, indiba da·o iako ge·anirang komiangengaha. Indake ong·engon da·o an·ching A·chik a·songo bilsisao tan 80-rangni gita biterangko man·enga. Bilsiprako? Bilsiprako. Acha. Acha, indakode United Nations-ni parakatani gita International Year of Millets 2023 ba a·song gimikon misini bilsi ine 2023-ko parakataha mo. Iara mai miksonganio uamangara iakon dake parakata, iani giminba kan·dike talatna man·genma? International Year of Millets ba misini bilsi ine mingna 2023-ko ra·gate donanganide ba parakatanide dingtang dingtang miksonganirang baksa ra·gatangaha mo. Dingtang dingtang objective-rang donga uni. Skanggipade uan misiko game ge·e cha·aniko baridapatna ba uni area-ko baridapatna inenba ong·angaha. Gnigipade uan be·ena namgniko on·gipa misini gunrangni gimin manderangna uibatatna ba talatbatatna inenba ong·aha. Ge·e game cha·anio misini nambata biterangko ba bang·bata biterangko man·a inenba ja·ku de·aniba ong·aha. Una agreba an·chingni a·songosan ong·aigija, internationally-ba ba gipin a·songrangonaba ia misini demand-ko bariatna aro nutrient bang·gipa cha·anirangko an·chingni a·songni manderangna tikatna inenba ia objective-rangko ra·enba International Year of Millets inenba donangskaha, ra·gatangskaha. Acha, indakode misirangko ge·na gitara sorkariniko maikoba dakchakanirangko man·skaengama? An·ching Agriculture Department-ni gita scheme donga mo. NFSM, iko National Food Security Mission ine agana. Acha. Iko da·ode Food and Nutrition Security ineba mingaha. Ian central scheme ong·a. Dakeming iani ning·ao dingtang dingtang bitchilrangko suala mo, ge·e game cha·giparangna. Uanoni misiba mingsa ong·a. Indakeming chinga bitchilrangko bilsiantin uamangna suala. Dakeming kali bitchilrangkosan ong·ja, chinga biofertilizers, biopesticides aro a·salrangkoba suala mo. Ia biofertilizers aro biopesticides-ara chemical-ni ong·ja mo. An·ching be·ena mamingba namgijanirangko ra·baja. Dakemingna unbaksana chinga ia bitchilrangko maikai ge·genchim aro sabisirangko maikai champenggenchim uana training-rangko ba dakmesokanirangko ge·e game cha·giparangnaba on·amo. Mijal mangmang chinga Sadolparai anga, uchiba iani giminan chinga training on·baha. Misi jaksini rokomko ge·na India sorkari tikataha ine chinga knaa. Iani bidingoba bitchilrangko banoniko aro altuae ge·a gamanirang ge·e game birongrangko bang·bate man·genchimma. Iani giminba kan·dike talataniko dakachrangode nambatgen gita nika. Misi jaksiko India sorkarini an·chingna ge·sina inenba tikatani miksonganirang dingtang dingtang dongamo. Skanggipa dewan ia misini ba misi jaksini ba ragini gamchataniko ba be·enna namgniko on·aniko manderangna awareness-ko on·na ba talatbatatna inenba ong·angaha. Aro bang·bata ge·e game cha·giparangko ge·sina inemna didianiko on·na ine ja·ku de·aniba ong·angaha. Misi jaksikora da·o dipete chingni nikani gitade Khasi Hills-osan ge·bataengamo, an·chingode dongja. A·chik a·songo ge·kujamo. Aha, ge·a dongja. Foxtail millet ba an·chingni misi jong·su ja·chi mesokatgipa gita, uakosan, ua mangmangkosan ge·aiamo. Una agrede ia ragi, pearl millet ba sorghum iarangkode ge·ako nikjamo. Ia usisan ge·aigija an·chingonaba ia misi jaksiko ba misi dingtang dingtang variety-rangko ra·baemina ge·skana ba game ge·e cha·giparangko iako cultivate ka·aniona rimbaskana ingipa miksonganio iakode ra·gatangahamo. Tikataba tikataha ia misiko ge·sinan. Una iako ge·sina gita chinga bitchilrangkoba dingtang dingtang scheme-ni ra·si agananggimin gita National Food and Security Mission-ni under-oba chinga bitchilrangko sualenga. Bitchilrang baksana a·salrang aro biofertilizer-rang da·si agangimin gita sualenga. Maidake ge·na nangachim uarangkoba training-rangko on·engamo. Dingtang dingtang variety-rang ia misi jaksiniba dingtang dingtang rokomrang dongamo. Chingni da·o sualenggipa VL Mandua 379-ara ia disease ba sabisirangoni naljoke an·tangko rakkina gita uano bil dongamo, uandakesa uko tariaha, jemangan release ka·achim. Ia bitchilra disease-rangoni resistant ong·aiasan ong·aigija bang·bata biterangkoba name ge·genchim ong·ode, namgipa a·salrangkoba namgipa chu·onga gita chirangko on·emna ge·genchim ong·ode, bang·bata biterangkoba man·a altua. An·chingni local man·ronggipa biterangna bate, bitchilrangna bate, iara resistant variety ong·ani gimin, high yielding variety ong·ani gimin, bang·bata biterangkoba man·a ama. Chingni da·o release ka·ani gitade, research ka·ani gitade, VL Mandua 379-ara bigasao kg 417 biterangko ba bitchilrangko on·a ama, bigasaomo. Ba bang·bata a·salrangko, name a·salrangko chu·onga gita on·e ge·genchim ong·ode, haida unaba batnaba donga. Acha, andake ong·genchim ong·ode, misikora mai jarango ge·na a·bachengska? An·ching Garo Hills-ode, an·chingode a·baosa misikode gorongamo. Indake ong·engon a·ba on·ade an·chingde February jarangoni a·bachengaha. Indiba ge·man cha·ode March aro April jarango iakode ge·na a·bachenga. Dikina madam nangkon sing·atna skenga, misiko ge·nara mai dakgipa a·a aro a·salrangko nangska? Miside je a·oba name chaia. Je a·oba ge·na man·a. A·a gitchak, an·cheng smit, a·a gisim gimikkon name chaia. Indiba nambate chade a·a mitim donggipa, jekon English-chi alluvial soil ine agana. Uno miside nambate cha aro a·arango chi skonge donggipa a·a ong·na nangjamo. Unode misirangde sile chaja. Unbaksana an·ching Garo Hills-de acidic ong·a. Acidic ong·genchim ong·oba, misirang an·chingoba name chaia. Acha. Uni gisepon misikora mai dake ge·skagen aro badita chirangko nangskaachimsai? Dingtang dingtang rokomni da·si agan, dingtang dingtang rokomrang dongamo misinira. Rokomni kri uni uko ge·ani method-rangba dingtang rikaia. Acha. An·chingo ge·ronggipa foxtail millet ba misi jong·suni gimin aganatchena sikenga. Baita bitchilrangko, bigasao baita bitchilrangko nanga. Pangsaoni pangsaona baita chel·grikna nanga, baita a·salrangko nanga mo. Acha. Uarangko aganatchena skanggipa. Bitchilkode ge·gni type donga mo, ge·gni method donga ge·ani. Line line dakemna ge·enbana, pangsaoni pangsaona chel·grikaniko maintain ka·e ge·gipa donga. Ua method ge·sa ong·a. Indiba an·chingni da·o jakkalrongenggipa, A·chikrangni a·bao jakkalrongenggipade uan jako jakkomer enbana gobrakaiamo. Gobrakaya. Uanode ua ge·sa ong·a, uakode broadcasting method inenba aganamo. Skanggipa agangipara uan line sowing ong·a. Gnigipade uan broadcasting method ong·a. Broadcasting ka·enga ong·ode ba gobrakaenga ong·ode bitchilkoba bang·bate nanga. Line sowing ka·ode, bitchilko komie nanga. Line sowing-nade kg 1 gram 300-rangko line sowing ka·a ong·ode, ba line line dakenba chek·rikaniko maintain ka·e ge·ginchim ong·ode, kg 1 gram 300-rangan chu·ongaiamo. Indiba gobrakgenchim ong·ode, biga 1-nan kg 2-rang nangskagen. Aro bitchilko bang·bate cha·skaa. Seed rate-de ian ong·aignokmo, baita bitchil nanga uade. Unage spacing ba pangsa pangsaoni chel·tanggrikani ba uade. Line 1-oni line 1-ona centimeter 22.5-rang chel·na nanga. Ba aro line 1-oni line 1 baksana, pangsaoni pangsaonaba, bipang pangsaoni pangsaona chel·grikaniko maintain ka·na nanga. Ua 10 centimeter-rang ba centimeter 10-rang chel·grikna nangamo. Ua chel·grikani dongjagenchim ong·ode, uni chani bewalrang tik ong·jawamo. Jensalo sepang chapchape ge·a, unode an·ching ua sepang chapchape ge·a ong·ode, chana gitaba melijawamo, space-na bisong susani ong·katgen, china, a·salna, aro salna, salni teng·aninaba competition ong·katgen, ba susani ong·katgen. Jensalo dike ong·katgen, unode komignok uarangni a·sal salopanirang, chi salopanirangba komianggnok. Dike ong·ode bipang sel·saja ong·ode, uan bite man·aniba komiangskaigen. Ragi ba finger millet ba misi jaksiniko maidake ge·achimkoba aganatna namnikenga. Ia misi jaksikode an·ching jedake miko an·chingni sali miko jedake ge·amo, ua gita daken ge·aiane. Indiani gipin a·dokrangode mongsongbate Karnatakao misi jaksi ba finger millet ba ragikode ge·rongbatamo. An·chingni mirangko jedake an·ching cha·ri galchenga, cha·ri galani ja·mano ua a·palona an·ching ge·jitamo. Ua gita dake apsan daken misi jaksikode ge·a. Ua dakgipa jarangde an·chingde kore June-rango cha·ri galenba, July-rango ge·jitamo. Uan November jarango rattaiaigen. Uan apsan jedake miko ge·a, ua gitan misi jaksikode ge·aia. Acha. A·barangosan ong·aigija plant belt area, chong·motan a·kawerangoba misikora ge·na man·aia masai? Plain belt area-oba jeon chibol dake dongkamjamo, uan dakgipa biaprangode namen ge·na gita man·aia. Da·si agangipa je finger millet mo, ragi, uade a·palon ge·amo, plain area-on ge·a. Indiba foxtail, me·garu aro ia misi mukta ba bajramo, iarangkosa on·titi a·ran kalao ge·na gita nanga. Indiba a·kawe aro bakra dakgipa biaprangmo, jeon chirang skonge dongja, dongkamja, uan dakgipa biaprangode gimik dakgipa misikon ge·na gita man·aia. Gipin gama ge·anirangko gamroka gita misinara bilsio badita chang gamrok ge·rokaniko dakska? Misinade changgni changgittamrang gamrokna nanga. Anti ge·chengaoni anti 2 ba 3-ni ja·mano changsa gamrokna nanga. Dikemingna anti 6 ba anti 7-ni gisepo aro changsatai gamroktaina nanga. Unbaksana an·ching a·bao ge·a ong·ode, an·chingode Garo Hills-ode a·bao ge·a jokona, unode an·chingde jako chimongemingna gobra gataiamo. Indake dakengon misirangara chap chap dake, da·si agangimin gita cha. Unode misi dike chap chap dake chagiparangde sel·taja. Uni gimin iarangkode anti 2 ba 3-ni gisepon pike galna nanga. Jedakode uamang namgipa, maine agana, chel·grikanirang tik ong·e donggen. Acha, a·baode dingtang dingtang rokomni me·su samjakrang baksana, me·rakku, mi, uandakgiparangko ge·a. Iarang baksana brine misiko ge·pagenchim ong·oba mamingba ong·jawama? Mamingba ong·ja. An·ching Garo Hills-ode indaken ge·a. Apsan a·baon spin donggen, te·e donggen, me·rakku donggen mo. Uandake misi mangmangkode ge·aija. Indiba man·anirang komiskaa. Maina da·si agangimin gita china aro a·salna aro salna susanirang dongamo. Dikemingna chandichipe biga 1-o na·a misi mangmangko chel·grikanirangko tik ong·e ge·genchim ong·ode, uno na·a kg 100-rang man·genmo. Indiba na·a ia gipin ge·anirang baksa ge·chapgenchim ong·ode, ia apsan biga 1-on kg 50-rangsan man·skaigen. Acha, nikemina madam, bipangni dal·roromitingo basakoba bipang, ja·dil, bijakrangko jo·ongrang cha·ama, cha·genchim ong·ode, uarangna maiba champenganirangko dakna champenganirang dongama? Jo·ongrangde bang·amo, gimik bipangkon nosto ka·gipa jo·ongrangde dongaia. Misiko nosto rongbatagipa jo·ongrangara uan cutworm, army worm, aro stem borer. Iarangde A·chikkusi mai dake mancha manggenchimkode name ma·siatja. Hani me·plipni jo·ong. Acha. Uan dakgiparangan ong·aiamo, caterpillar inenba agana. Me·plipni jo·ongrangan, uan cutworm-de bijakrangko ba bite ong·bamitingko ratkakemingbana cha·ja, ratkakesa galaia mo. Rate gala. Hoe, indake dakgipa jo·ongrang donga mo. Army worm-ba uno apsan, stem borer-de uan a·kol pua stalk-ko ba bipangni ua ga·tengo. Ga·tengo a·kol puenbana bitchi chi·a mo. Uan dakgiparang ong·skaa. Ian dakgipa jo·ongrangko champengna gitara an·chingora da·ode chemical-rangkode jakkalna on·ja mo, aro namaba ong·ja, jakkalnaba nangja. Indiba una chinga biopesticide-rangko, biofertilizer-rangko suala scheme-ni under-o. Bitchil sualon chinga sualjola, maidake jakkalna nanga, ukoba chinga aganchapjola. Biopesticide jedake Metarhizium aro neem-niko bikotgipa toorang mo, neem oil ba neem seed kernel oil-rangko suala. Una agreba biofertilizer jekai Trichoderma, Pseudomonas, iarangkoba chinga sualjola. Maidake jakkalna nangakoba on·titi aganatna gita sikenga. Metarhizium-kode liquid ong·gen mo, ua jingjonggipa suspension ong·gen mo, bottle-rango re·bagen uade. Uan dakgipakode 1 ml ba ml 1-ko, 1 milliliter-ko liter 1 chio brinenbana uko satna gita man·a mo. Liter 1-na ml 1, liter 2-de ml 2 ong·anggen mo, liter 100 ong·ode ml 100 ong·anggen mo. Uagitake brinenbana jegita nanga, biga 3-na chi liter 2 ua mix ka·giminko nanga mo, satna gita, sate jakkalgenchim ong·ode. Indiba Trichoderma aro Pseudomonas ia biofertilizer-ba ong·a, aro biopesticide gita dakeba kamba ka·aia. Uarangkode chinga seed treatment-na ba bitchilrangko treat ka·na gita aganrongbata. Uan dakgipakode chinga uani powder form-ko gram 25 ra·enbana kg 1 seed, kg 1 bitchilrangko uchi treatment on·skaa mo. Uara powder ong·ani gimin basakobade bitchilrang baksa name readily skapja mo. So, uko skapatnade chinga dingtang method-ko jakkala. 25 gram ba gram 25 gur mo, mithai ine agane an·chingde. Mithai aro uko powa 1 chi ba adha liter-ni adha mo, 250 ml chiko ritenbana, gurko jrongatenbana, on·titi ka·sinani ja·mano bitchil baksa brina mo. Unode bitchilni brinani ja·mano on·titi stapaha mo. Uni kosako ua powder, Trichoderma aro Pseudomonas ba jeba ong·kana, minggnini mingsako. Uni kosako ripripemna brinskaa. Unode uara stapani gimin readily uno skapa mo. Skapani ja·manode uko salakimo ka·sinatenba sal raka ong·gija, salakimo ramemna ra·nata. Uni ja·mande jedake an·ching ge·rongenga, ge·rong bewal gita goaia mo. Sal rakaora maini gimin sokra donskaja? Iarangara Metarhizium, Trichoderma aro Pseudomonas iarangara fungi aro bacteria-rangko tarigipa, ong·telaigipa chonchongipa jo·ongrangniko tarigipa suspension-sa ong·a mo. Inora chonchongipa nikna man·gijagipa jo·ongrang donga. Jo·ong ong·oba namgijagipa ong·ja, namgipa beneficial jo·ongrang ong·a. Sal rakao donode iarangara sigen. Uni gimin salakimo ra·natenbana gona hoe donskaa. Acha. Acha, indakemina madam, birongrangko samtangtango donggipa matburingrang mo, jekai do·o matrang, makrerang, do·pitrang, aro uan dakgiparangni cha·e nisiaonikoara mai dake naljoke rakkiskagen? Oe, ia do·o cha·gipaan gimikchin problem ong·enga mo. Mija bilsiba ia little millet aro barnyard millet-kode do·orangan cha·e bon·atana. Dike mingna ia do·orangko cha·ani champenganide an·chingde mande dike tarie dona man·gen mo, aro ia do·orangde dike ching·gipa bostuna kenana mo. Uni gimin ia sidi gitchamrangko uno kadingdee ba sitingtee dona gita man·gen, aro dike ching·gipa bosturangko ainaba ong·ja maina ba ua aluminium foil dakgiparangkoba an·ching kadingdee dona gita man·gen. Unbaksana polythene gisim dongaba mo, ukoba kadingdee donoba do·orangde kataiana, ba garbage bag-rangba namaigen mo. Dike mingna aro ua reel gitchamni, I mean, cassette gitchamni reel dongaba mo, ukoba sitingtee dona, unaba do·orangara kataiana. Unbaksana matburingni aganengon meserang cha·bata mo, meserangnade ja·garang sana gita man·aigen. Dike mingna manderangara misikora mai dake cha·rongbata? Misirangko an·chingara dingtang dingtang dake tarina man·a. Misioniko, misiko jete mingbana ginde dikerang tarina man·a. Chanchichipe iako misi rarako su·gija palgenchim ong·ode, kg-o kg 80-rangsan palna man·aigenchim. Indiba iako ginde tarie palenga ong·ode, iade powasakon 250-rang palna man·engamo. Uni gimin iade bang·bate ge·a gamgiparangna damrangko man·skaengamo ge·e game cha·giparang. Uni gimin an·ching iako indakerangba tarie palna man·a. Uni kosako ia gindenikon rutirang, cake-rang, biscuit-rang, uarangkoba tarina man·a. Aro gipin biaprangode, Jaipur-rangode, Rajasthan-rangode chapatirangba taria, idli, dosarangba tariamo. Unbaksana noodles-rang, pasta-rang, ia pilakkon dingtang dingtangrangko tarina gita man·a. Tarina man·a. Acha. Mai dakgipa vitamin-rangko misioniko aro mai dakgipa namgnirangko misionikora man·skaa? Iani gimin madam on·tisa talatskana man·gen na? Misiko cha·anio dingtang dingtang be·ena namgnirangko ra·baaniko dingtang dingtang research-rango nikahamo. Misio dingtang dingtang be·ena namgniko on·gipa bosturang donga, jekai protein, fiber, calcium, magnesium, iron, iarang dongamo. Aro una agre iara gluten free ong·ana. Da·ode gimikan gluten free atta ba gluten free, gimikkon gluten free ong·ako am·tokengamo. Bang·bata an·ching lifestyle related disease-rangko man·enga, uni gimin bang·batan an·tangtangni cha·anirangko simsakbatengaha da·odemo. Ua gluten free ong·ani gimin, iara namen be·ena namgniko on·gipa cha·ani mingsa ong·a. Uasan ong·aigija, iara diabetes jerangan samo, sugar problem-rang donga. Ua dakgipa manderangde pangnan parboiled rice-rangko cha·ako an·ching nikgenmo. Uarangara parboiled rice-ara mangba ong·ja ua ra·mianmo, indimangba lower glycemic index dongskamo. Carbs-rang, starch-rang komiamo. Da misiora already low glycemic index ong·ani gimin, diabetes patient-rangna namen namgipa cha·ani ong·skaa. Una agreba iara sagipa manderangnaba namen nama, maina easily digestible ong·aiamo. Altuae hojom ka·na altuani gimin. Bi·sarangnaba nama, bi·sarangnaba da·ode dingtang dingtang bi·sarangni baby food-rangba ong·katengahamo. Una agre sagipa manderangnaba namen nama. Acha. Mitela, nikemina misiko ge·aniora maiba neng·nikanirang dongachima sai, neng·nikanirang donggenchim ong·ode, mai dakgipa neng·nikanirangko man·skaa, iani giminba kan·dike talatna man·genma? An·chingni game ge·e cha·gipanirang bang·a neng·nikanirang donga. Mingsara mikka tik ong·e wajamo. Mija bilsiba mikka tik ong·e wajani a·sel misi biterang nangjahamo, aro nanggenchim ong·oba bang·jaha. Ia bilsira wani somoio wajaha, indiba da·ode mikka namen waenga, uni gimin bite minarang late ong·skaenga. Unbaksana neng·nikanide an·chingora processing unit-rang dongjamo. An·ching an·tangtangsa jakchi su·erang palna nanga. Da·si agangimin gita misiko indaken su·gija palgenchim ong·ode, kg-o 80-rang palna gita man·a. Indiba su·e palgenchim ong·ode iakora kg-o 200-rang palna gita man·a. Uni gimin an·ching ia processing unit-rangkoba nangengamo an·ching Garo Hills-o. Unbaksana an·ching government-ni gita dam fix ka·arangba dongjamo. Banobade dam komie pala, banobade dam bate pala, uni gimin iara game ge·e cha·giparangna neng·nikanirangba ong·a. Acha. Indakode man·gimin biterangko palna simna gitara, uamangni baditana kingking gama, uni kri biterangkora palna simna chu·onga gita birongrangkora man·aiama? An·chingni A·chikrangde bang·batan a·bao jeko ge·enga, uko an·tang cha·nasan ge·ade ge·bataiamo. Subsistence agriculture inenba agana iako, an·tang cha·nasan ge·aigipasan ong·aiamo. Je alamala gitchagipako palenga. Palenga. Uaban local market-on ba an·tangtangni songtangni bajaron bon·aiamo. Gipin china watatna man·kuja. A·song ja gipin town-onan sokatjamo. An·chingni Turaonan haida sokan sokbajamo. Dadengrango ge·gipa misirang ba uchi Tikrikillao ge·gipa misirang sokbajamo. Songtangon bon·aia. Because songni mande gimikde ge·jaengajokanamo. Uan jean ge·ja uade uan ukon ra·aiahamo. Chu·ongama chu·ongja uade bisongni ge·aosa pangchakaigen. Da·ode cha·nasan ge·engani gimin, an·tangtangnasan ge·engani gimin bang·gija area-rangosa, bang·gija biaprangosa ge·aengamo. Bang·bate chu·onga gita palna inenba ge·na ong·ode, miksonge ge·a ong·ode, dongja. Uni gimin bajarrango palna ba commercially palna inenba ge·na ong·genchim ong·ode, unade bang·bata area-ko ua cultivation-ona ra·bana nanggen. Aro bang·bata biterangko komia a·ao man·a ska ong·ode, namgipa a·salrangko on·na nanggen, quality donggipa bitchilrangko jakkale ge·na nanggen, chirangko name on·na gita nanggen mo. Aro jo·ongrangoniko naljoke rakkienba ua chingni agangimin gita biofertilizer, biopesticide, iarangko jakkalchapenba ge·na gita nanggen. Unode haida komia area-oba ge·a ong·omangba kraa gita biterangko chu·onga gita man·gen mo palna simnaba. Andake ong·genchim ong·a ong·ode, misiko game ge·e cha·ani bidingo na·simang nisoenggiparangna maiba agan ku·patianiko on·atna man·genma? Anga game ge·e cha·giparangna indake didiatna sika. Misikode an·ching ge·angkuaibo, maina iko brena am·giparang bang·a. Mija mangmang angna Shillongoni call ka·atengachim, na·songo misi jong·su man·genma ineming. Uno chinga Dadenggreo Sadolparao bang·anigimin, Sadolparaniko uamangna contact ka·e on·ataha mo. Indake ong·engon, palnade iakode neng·nikanide dongja, unigimin na·simang sakantian iakode ge·angkuaibo, aro na·song iako iTIMS-oba register ka·na gita man·gene. Unode na·song brena am·giparangba ia iTIMS-ona re·angen na·songo misi donga ine ma·simingna na·songko contact ka·na gita man·gnok. Aro iako register ka·na gita na·song number 11917-ko phone-o dial ka·ebo unon na·songna aganataigen mo mai dakna nanga. A·chik ku·sikchiba bisong aganaia, unigimin na·song ua number-ona call ka·ataibo. Ia baksana an·chingo ia dingtang dingtang misiko dike tarie palgipa entrepreneur-rangba komia. Unigimin iarangkoba dake cha·pachina an·ching A·chik chadamberangko ba jekoba mo A·chikrangko anga didiatna gita sika. Aro unbaksana an·chingni ge·enggipa misirang mo, an·ching skangoni ge·baenggipa, an·ching ma·gitcham pagitchamrangni ge·baenggipa misini rokomrang gimangengaha. Unigimin an·ching iarangko ge·angkuna aro ripingangkuna ine angade ku·patina sika. Agangimin gita an·chingni A·chik a·songora bang·en unemployed youth-rang donga mo. Uamangba an·chingni game ge·e cha·gipa songrango jemangan misirangko ge·e cha·engachim, uamangna bang·bata prize-rangkoba bang·bata man·anirangko ra·bana gita dakchakna gita man·gen mo, market-rangona link ka·enba. Da·ode kam mangmangchide, sorkarini kam mangmangchi, government service mangmangchide cholijaha mo. Gimik population-ra bang·enga, kamrangara komia mo. Iarangba haida mingsa janggi tangani chol sanaba ong·naba donga. Chadamberangko anga didina gita sika. Entrepreneurship dakenba ia misirangko nambate packaging ka·e, nambate advertise ka·enba, nambata gadangona misini production-ko ba bang·bate ge·anirangko didina gitaba man·gen. Mitela, madam. Na·simang misiara mai dakgipa ong·achim, iani bidingo misini be·ena an·seng baljokaniko on·ani, aro misirangko bang·bate gisiko nangbate bimchipbate ge·a gamanichi bang·bata biterangko man·na gita krengani gimin, aro uandake International Year of Millets 2023, chong·motan a·song gimikon misini bilsi ine bilsi 2023-ko mai miksonganio donaha, iani gimin an·chingna da·alo Agriculture Development Officer sakgni nambate talatanirangko dakaha. Madam, na·simang sakantikon ia studio-na re·bae, na·simangni gamchatgipa somoirangko ra·e talate on·ahanina mitelbea, apsan dake nisoenggipa sakantikoba mitela.